Kalahngan en sapwellimatail tohrohr kan nan ketiket en sapwellimatail lohdi, NMMCA, kitail ketiket oh mwahngih pene. Audepen kalahngan kan me patohdo, ketido. I patohwanda audepen kalahngan sang PNP. Ei, kalahngan, kitail ketin oh karonge kalahngan koaros me ketidohsang lohpidien MFCM, sapwellimatail mwomwohdiso men. Audepen kalahngan, July 20 oh Alem Lapalap 47-15. Sapwellimatail mwomwohdiso en Pahrau, audepen kalahngan, July 60 oh Alem Lapalap, July 56-50. Sapwellimatail mwomwohdiso en Petindau, audepen kalahngan, July 51, oh sapwellimatail mwomwohdiso en Owa, audepen kalahngan, July 50. Kitail ketin sapwellimaniki mwomwohdiso duwau nan sapwellimatail lohpidi en MFCM. Oh me pahieu me saikinte patohdo. E kin mie ansou me re kin, oh irail kadarodo mwomwohdiso kan. Ahpw e kin anahne sansal nan record. Mie iren kalelapak, maing ko? Ong sapwellimatail mwomwohdiso en Temwe, ni me se kak pakairki ansou kiset, audepen Alem Lapalap, July 41-90. Dahme komw peki? Emmaus, Wapar saikinte patohdo. Oh sapwellime. Peace. Sapwellimatail mwomwohdiso en Peace, audepen kalahngan me mie July 57. I pahn pwurehng patohwanda pwehn kak soanamwahu kan. Sapwellimatail mwomwohdiso en Mand, audepen kalahngan nan envelope July 20, oh Alem Lapalap July 47-15. Sapwellimatail mwomwohdiso en Temwel, Alem Lapalap, audepe July 41-90. Sapwellimatail mwomwohdiso en Pahrau, audepen envelope July 60, oh Alem Lapalap July 56-50. Sapwellimatail mwomwohdiso en Peace, audepen envelope July 57. Sapwellimatail mwomwohdiso en Kepindau, audepen envelope July 51. Oh sapwellimatail mwomwohdiso en Owa, audepen kalahngan July 50. Ih me sansal ansou kiset. Mie iren peikiong, iren kalelapak?